che possa fermare il dio pagano colui che comanda le ombre giuro su di te la mia fedeltà mai mai giurato su di otro un arde mi superchiamo poni il tuo sguardo su chi può fermare ci siano gli spettri è io l'immortale e tu mi dispiace non posso fare nulla più che cosa credi di fare io sono te spettri ho risuscitato per vincerti papà sono non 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 non